Chengsajakna thangwi tongo APJ Abdul Kalam no muitu khlaiwi football bataimung. Salgra hangkoni Kodomtola blogo khopjak Salsi Phulbari amchaini sikla tei Abdul Malik ni chubachu bai no phainai char salo APJ Abdul Kalam no muitu khlaiwi a bataimung songchajaknai. A bataimungo bebagwi kaidok si botol rok batainai. A bisio no hinkhe waiba o bataimung songchajaknai. Salsi Phulbari o kaini bodol juda juda kheno a bataimung songchajaknani bagwi koimung bwlai rikha haphangno. Phiyaba obo twi wngkha halok sitra wngo. Paithago sangrong salni horono Churaibari thanao khopjak Dharmanagar bwkhaste police ni super Sumo Debbarma tei khoroknwi DSP, Kodomtola Panchayat Samiti ni chairman Subroto Deb ni chubachu baino Salsi football ni bisingtwino Phulbari football bataimung committee kwthajak koklam panda songchajago. আজকে চুড়াইবাড়ি পিএসে, মানে এসডিপিও সাহেবের উদ্যোগে এবং আমিও ছিলাম, দুইটা কমিটি একত্রে মিলে এখানে একটা সুন্দর মীমাংসা হয়েছে যে আব্দুল কালাম, এপিজে আব্দুল কালাম নকআউট টুর্নামেন্টের যে ফুটবল টুর্নামেন্টটা হবে আগামী 15 তারিখ, এই টুর্নামেন্টের সহযোগিতা থাকবেন আব্দুল মালিক এবং গ্রামবাসী সবাই মিলে এই টুর্নামেন্টটা অনুষ্ঠিত হবে। এতে আর কোনো দ্বিধা নেই, সবে মিলেই টুর্নামেন্টটা আমরা করতে যাচ্ছি সবের সহযোগিতায়। এবং দুটা কমিটি ছিল আগে।